sine. Bo bwkha khamjak bo. Bwkha khamjak. Wanana kwrwi chubama obossoi phainai. Bubagra bo phainai oro. Wanana kwrwi hai se. Chwng pal no omo choba ma khlai. Ang khe miya phuru je Shonibar dino ma kasing thwinai boni bahanokjwk, omo khe ani bachwi, omo khe ani dadani chwrai kusukuk, omo khe okrakuk. Tei tabuk boni tei khoroksa chini nukhungo ama masa tongkho, belaino burijwk, bo tabuk oro bo hingwi phai maya. Watwi ni jorani bagwi tabuk chwng tma khe tongnai, bahai khe chini bachwi boni bwsa tei bo boni bumano bo bahai khe palainai chwng belaino wanalaijak. Ani bagwi chwng tei mungsa naiya. Je jajano butharnaiya. Bono chwng phachi naiyo. Chini nukhungno chuba basa. Ani bachwi bo bahai khe boni bwsarokno toronai, bahai khe bo boni bwsa bwrwi ba. Nirokni chubamung nango. Chini lukurokni chubamung chwng nangwi tongo. Chini nukhungo tei mungsa kwrwi. Ani dadano, ani babani jagao se ang tongrongo. Ani baba thwiphru se ang hai khe kaiyago. Ani baba thwiphru ang omo hai khe wanaya. Tabukno ang wanasukha. Ani dada kwrwikha. Ani dada khe aswk kaham. Ang saya sani bo ani joto nangmarok ang kok thaisa sai khe bo ano bebak swpwngwi rwui tongo. Ang belai wanakha. Ani bachwi bo mahai khe chini nangmarokno bo swpwngwi rwnai. Nirokni chubamung maya khe ani bachwi bo chwngno naikri khlai maya. Ani amano bo nai maya. Boni bwsa class 10 o English medium Don Bosco poriwi tongo. Belai khorosni jora bo mai khe bo phwrwngnai. Ang noni thani o teibo chini Tiprasa joto kungthai bararokni thani o omono ang nono kok kwcharo. Chini joto nangma o nirok chwngno chuba baijadi. Chini je khlaithai tongma o nirokno chwngno khlaiwi rwbaijadi. Teibo last o ang aswkno sanani muchungo je dadano kogwi butharnai o borokno phasino chwng naio aswkno. Ani bwsai khe kogwi butharjak. Sabi kogwi butharjak? Borokni sipai wansa rok bai. Khe nwng tak tam nai? Khe tabuk naio, phasi naio, tei mungsa nai. Marka Singh Jamatia, bo Deputy Commandant, 5 Battalion TSR ni. Bo miya phro boni nijini sipai bai bo kok butharjak kha. A belai khe wanama singsa, belai khe kirima singsa. Chwng sara Tripura ni borok rokno abono twi belai khe wanalai tonglaio. Sudu borok kwnwi butharjak kha, tei kaisa Kiron Jamatia, Subedar, bo butharjak kha. Aro bo chwng thangnai. Tini ani family ni wngwi, ani poribar ni wngwi, tei chini party ni wngwi, party IPFT ni wngwi, chwng bono belai kha kaham yapharo. Tei borokni family ni bagwi chwng surinai. Tei je borok manna tongmani sorkari mote chwng borok sahajyo khainai. Ang khnakha CM phai thangkha khna miya phoro. Bo 5 lakh khe kose kha, 5 lakh rwna hwnwi. Tini khoroksa ang department ni minister, tribal welfare ni minister. Ani department hoite bwswk jora chuba manai abo ang chesta khainai. Teibo chwng khnakha bini bwsajwk mangnwi tongo, Marka Singh ni bwsajwk mangnwi, bwrwi mangnwi mangnwi, masa kaijak kha. Tei boni bwhwi tongo. Tei boni buma tongo masa boyosko bisna klaijak. Belai khe khariyoma singsa wngkha. Obo chwng obono naio, hai se Minister Tribal Welfare ang sanai. Bono upojukto sasti ma rinai. High level inquiry ma khlainai. High level inquiry khlaiwi je culprit bono chwng sasti ma rinai. Je aino tongmani abono ma rinai. Tai chini Sorkar torof theke boni poribar no chwng ang tabukno saka, boni kagoj potro submit khaidi, je mansak chwng borokno chubanai. 5 lakh to rinai chwng saka sorkar babe, tei chakri abo to nangnai no, tei bo to khnakha boni chakri onek tongkho. Boni chakri prai tei 12-13 bochor tongkho wng khna. Abo chakri bo continue salary manani bagwi chwng chesta khlainai. Tei je upojukto tongkha khlai, boni family o, boni bwhwi, ba boni bwsajwk, abono chakri rwna bagwi chwng chesta khlainai. Teibo chwng belai uanakha, obo hai je gothona, sadharon bepar no twiwi obo wngna tongmani ya, chwng uansugwi maya.